Ma räägin siis Eesti rahvastiku prognoosist, mis valmis hiljaaegu ühe niisuguse töö nagu Eesti inimarengu aruanne raames, et see aruanne ise ilmub kusagil mai lõpus või juunikuus, aga siin on üks väike eelvaade siis ühest analüüsist, mida me selle raames kolleegidega tegime, et hea kasutan juhust ja tänan kolleege, kellest mõned on ka siin täna kuulamas seda ettekannet. Selle ettekande sisukord on siis selline, et ennem kui me läheme prognoosi tulemuste juurde, ma püüan paari sõnaga rääkida ka sellest motivatsioonist, taustast ja natukene metodoloogiast, et kuidas tänapäevased rahvastiku prognoosid vaivad. Ja see lähtekoht, mis selle prognoosi tegemisel oli, sobib väga hästi tänase konverentsi agendaga, nimelt see sama rändeajastu idee, et vähemalt kui me vaatame niisuguseid arenenumaid riike, Euroopat tervikuna, et siis me näeme väga selgesti, et ränne on intensiivistunud ja selle rände mõju ühiskonnale on muutunud tugevamaks, kui ta oli võib-olla 40-50 aastat tagasi. Ja see on erinevates eluvaldkondades näha. Rahvastiku areng on ka üks niisuguseid valdkondi, kus seda võib väga selgelt tuvastada, vähemalt siis kahes aspektis, et üks aspekt on see, et kui sündimus on suhteliselt madal taastetasemest allpool, siis aja jooksul on ränne see põhiline tegur, mis seda rahvastiku kasvu on kandma hakanud. Ja teine on siis vananemisega seotud, et kuna inimesed, kes rändes osalevad, liiguvad, on reeglina nooremapoolsed, et siis on üldine arusaam selline, et ränne peaks teatud määral rahvastiku vananemisega seonduvaid niisuguseid väljakutseid või muresid leevendama. Ja kui vaadata rahvastikuloos tagasi, siis võib öelda, et niisugune olukord, et kus ränne nii suurt rolli mängib, on suhteliselt uus ja unikaalne, nii et seda arvan, et või selle mõningaid peatükke kirjutades, me tunnetasime ise, et tegelikult seda rände ajastut võiks ka demograafilises mõttes nimetada arenenud riikude seisukohalt rändesõltuvuse ajastuks. Et tõime niisuguse mõiste sisse ja arutades kolleegide ja teiste peatükkide autoritega leiti, et see mõiste on seda situatsiooni kirjeldamaks suhteliselt adekvaatne. Et lihtsalt illustratsiooniks selle väite kohta rändesõltuvusest üks slaid, et siin on kujutatud siis Euroopa Liidu ja EFTA riike, paarkümmend riiki, kus rahvaarv selle kümnendi esimesel poolel suurenes 2010 kuni 2015, et detailidesse ei olegi siin vaja laskuda, et see, mida ma tahan näidata, on see, et 85% sellest rahvastiku kasvust nendes riikides Euroopa Liidus, kus rahvastik veel kasvab, on tulnud rände otsese mõju arvelt ja tegelikult võib ka sinna juurde panna veel kaudse mõju. Sellisel juhul me ilmselt liigume sinna 100%-le küllalt lähedale. Mõned riigid on üle 100% selle graafiku peal. Et rände mõju on tõepoolest rahvastiku arengule muutunud väga suureks, aga selle suure mõju teine pool on see, et kui me vaatame niisuguses pikemas tuleviku vaates, jällegi siin slaidi peal on Euroopa tervikandmed, et siis me näeme, et see suur mõju ei suuda tagada seda, et Euroopa rahvaarv püsiks niisugusel statsionaarsel tasemel. Rahvastiku prognoosid enam vähem kõik, mis Euroopa kohta tehtud on, näitavad seda, et rahvaarv hakkab 21. sajandil tasapisi allapoole liikuma ja noh, ütleme, et siin see hall joon, ülemine joon esitab siis ÜRO rahvastiku prognoosi niisugust kõige tõenäolisemat keskmist varianti, selle puhul see vähenemine sajandi lõpuks võib olla kuni 90 miljonit inimest, et prognoosi eeldustes on arvestatud see, et vähemalt sajandi esimesel poolel siis praegused sisserände mahud säilivad. Nii palju taustast, et selle töö motivatsioon oli siis
uurida, et mismoodi Eesti demograafiline väljavaade, eriti seoses rändega 21. Sajandil paistab. Ja seda tegema hakates me siis kõigepealt lootsime või vaatasime ringi, et kas me saame kasutada nendele küsimustele vastamiseks olemasolevaid rahvastiku prognoose. Et küllalt kiiresti selgus, et erinevatel põhjustel need prognoosid niisuguseks ülesandeks, et vaadata just selgitada seda rändemõju ei sobi. Et Eesti enda ametlikud rahvastiku prognoosid on suhteliselt lühiajalised 2040. aastani ja neid tehakse ainult paaris senaariumiga. Rahvusvahelised organisatsioonid nüüd kasutavad niisugust pikka aja horisonti, mis oleks väga sobiv. Seal on ka prognoosivariantide arv suhteliselt suur, mis on samuti väga hea, aga lähemal vaatlusel selgub, et rände kohta tehtavad prognoosivariantid on sellised, noh, kuidas öelda, suhteliselt lihtsakoelised, et sealt nagu sellist detailsemat ettekujutus selle kohta, et millist rolli ränne võiks mängida ei saa ja selle tõttu tuligi teha siis selle inimarengu aruande tarvis üks uus prognooside komplekt, et me võtsime eeskuju ÜRO-st ja kasutasime siis ka niisugust 21. Sajandi lõpuni minevat ajaskaalat. Prognoosivariante tuli meil umbes 20 erinevat, põhiliselt siis katsetades rände ja teiselt poolt ka sündimusega. Ja üks asi, mida me siis veel tahtsime näha või katsetada, mida Eesti kohta varem tehtud ei ole, aga teiste riikide kohta siin seal on see, et kuidas siis rahvastiku struktuurile sellele antud Eesti puhul siis eestlaste ja teiste rahvuste proportsioonile selline erinevad rändessenaariumid mõjuvad. Nüüd see infost üle kuhjatud slaid näitab kokkuvõtlikult neid 20 prognoosivarianti, mida me kasutasime, et see põhineb senaariumidel, siis rände puhul on kasutatud 4 erinevat senaariumi, need senaariumid on teil näha siin selle tabeli veergudes, et ülevalt vasakult paremale liikudes on siis esimene variant või esimene rändessenaarium nägi ette niisuguse negatiivse rändesaldo püsimist kuni sajandi lõpuni ÜRO-muuses Eesti kohta lähtub niisugusest eeldusest. Ja siis need ülejäänud paremale liikumise suunas olevad 3 varianti siis parandavad seda situatsiooni rändesuhtes, et kõigepealt on siis niisugune rändevoogude tasakaalu variant ja siis 2 positiivse rändesaldoga varianti, et need numbrid siin tabelis näitavad, et kui palju siis see rändesaldo 21. Sajandi lõpuni oleks, nii et selle negatiivse senaariumi puhul oleks see miinus 71 000 inimest, voogude tasakaalu puhul on see 0 ja positiivse rändesaldo puhul vastavalt siis 79 000 või 186 000 uut inimest lisandumas. Sündimusega on põhimõtteliselt samamoodi, et on erinevad variandid, et need on siis tabeli ridades näha, et kõige konservatiivsemaks on võetud selline number nagu 1,67 last ühe naise kohta, et Eestis tegelikult viimased andmed 2015 ütlevad, et see number oli seal 1,58 juures, nii et me sellist väikest tõusu eeldasime ka selle kõige konservatiivsema variandi juures ja siis ülejäänud liiguvad sinna 0,1 lapse sammuga ülespoole, nii et 1,77, 1,87, 1,97 ja lõpuks sinna taastetaseme juurde välja. Et niisugune on see prognoosimetodoloogia, 20 erinevat varianti. Neid kõiki näidata oleks siin natukene keeruline ja siis on välja valitud 5 suhteliselt kontrastset prognoosivarianti, mis on siis siin nende ringidega
tähistatud, et kõige konservatiivsemalt seal vasakul üleval nurgas ja siis niisugune erinevate tegurite arvel selle demograafilise režiimi paranemine, kui nii tohib öelda. Et vaatame siis, millised need tulemused välja näevad, et need tulemused on mul jaotatud nelja põhilise rubriigi vahel, et kõigepealt esiteks siis, mis toimub rahvaarvuga. Et rahvaarvu puhul me näeme niisugust variantide väga selget lahknevust, et üldiselt need viis prognoosi varianti võib lahterdada kolme erinevasse klassi, et kaks esimest varianti, see sinine ja tumeroheline joon, siis näitavad seda, et rahvaarvu vähenemine jätkub, et siin on võib-olla huvitav just nimelt vaadata mitte seda kõige konservatiivsemat sinist joont, vaid seda rohelist joont. Rohelise puhul on siis eeldatud seda, et rändevood on tasakaalus ja teiseks seda, et sünnimus siis tõuseb kusagile peaaegu 1,9 lapseni sajandi keskpaigas. Ja noh, tegelikult see, mida me siit teada saame, et need kaks niisugust korrektsiooni sellise rahvaarvu languse pidurdamiseks või trendimurdmiseks ei ole piisavad, nii et nende eelduste puhul siis see tumeroheline joon näitab meile, et Eesti rahvaarv oleks umbes 300 000 inimese võrra väiksem aastal 2100, kui ta praegu on. Et need variantid, mis toovad sellise stabiliseerumise, need on siis see eleroheline ja oranž joon, et nende puhul on siis rohelise puhul eeldatud seda, et sünnimus tõuseb taastetasemele, see on niisugune küllaltki radikaalne muutus ja selle oranži joone puhul on siis põhieeldus, mis ta ära stabiliseerib, see, et meil on ligi 190 000 inimeseline sisseränne, et nende puhul toimub siis stabilisatsioon ja nüüd üks viimane viies senaarium on siis see, et kus see sünnimuse tõus taastetasemele ja suhteliselt suur sisseränne toimivad ühe korraga, nii-öelda võimendavad üksteist, et sellisel puhul me näeme seda, et kusagil seal sajandi teisel poolel või eeti viimase kolmandikul hakkab siis rahvaarv üsna märgatavalt ülespoole liikuma. Nüüd palju räägitakse ka tööjõust ja siis me vaatasime tööealisi rahvastikurühmi, see on tinglikult võttes 20 kuni 64 aastased eraldi. Kui te seda pilti vaatate, siis see üldmuster on väga sarnane sellele, mida eelmine slaid esitas, et see variantide järjestus on täpselt sama ja tegelikult ka see kolme rühma jaotumine, et osa variante siis jätkab kahanemist, kaks järgmist varianti stabiliseerivad ja üks variant siis pöörab kasvule, et see järjestus on ka siin samasugune, et mis on erinev on see, et see kahanemise kestus ja kahanemise ulatus on suurem, kui me nägime rahvaarvu puhul, et see isenesest on seotud sellega, et inimesed jõuavad tööikka sündimisest alates arvestades 20-aastase ajanihkega, ehk ühesõnaga see positiivne muutus sündimuses hakkab toimima sellise küllalt suure viitajaga, mis tähendab, mille tulemuseks on siis see, et tegelikult suure tõenäosusega Eesti peab arvestama kahaneva tööjõuga siis järgmised 30 aastat, ehk kunagi kusagile valmivad. Ja see lähtekoht, mis selle prognoosi tegemisel oli, sobib väga hästi tänase konverentsi agendaga, nimelt see sama rändeajastu idee, et vähemalt kui me vaatame niisuguseid arenenumaid riike, Euroopat tervikuna, et siis me näeme väga selgesti, et ränne on intensiivistunud ja selle rände mõju ühiskonnale on muutunud tugevamaks, kui ta oli võib-olla 40-50 aastat tagasi. Ja see on erinevates eluvaldkondades
näha, rahvastiku areng on ka üks niisuguseid valdkondi, kus seda võib väga selgelt tuvastada, vähemalt siis kahes aspektis, et üks aspekt on see, et kui sündimus on suhteliselt madal taastetasemest allpool, siis aja jooksul on ränne see põhiline tegur, mis seda rahvastiku kasvu on kandma hakanud. Ja teine on siis vananemisega seotud, et kuna inimesed, kes rändes osalevad, liiguvad, on reeglina nooremapoolsed, et siis on üldine arusaam selline, et ränne peaks teatud määral rahvastiku vananemisega seonduvaid niisuguseid väljakutseid või muresid leevendama. Ja kui vaadata rahvastikuloos tagasi, siis võib öelda, et niisugune olukord, et kus ränne nii suurt rolli mängib, on suhteliselt uus ja unikaalne, nii et seda arvan, et või selle mõningaid peatükke kirjutades, me tunnetasime ise, et tegelikult seda rände ajastut võiks ka demograafilises mõttes nimetada arenenud riikude seisukohalt rändesõltuvuse ajastuks, et tõime niisuguse mõiste sisse ja arutades kolleegide ja teiste peatükkide autoritega leiti, et see mõiste on seda situatsiooni kirjeldamaks suhteliselt adekvaatne. Et lihtsalt illustratsiooniks selle väite kohta rändesõltuvusest üks slaid, et siin on kujutatud siis Euroopa Liidu ja EFTA riike, paarkümmend riiki, kus rahvaarv selle kümnendi esimesel poolel suurenes 2010 kuni 2015, et detailidesse ei olegi siin vaja laskuda, et see, mida ma tahan näidata, on see, et 85% sellest rahvastiku kasvust nendes riikides Euroopa Liidus, kus rahvastik veel kasvab, on tulnud rände otsese mõju arvelt ja tegelikult võib ka sinna juurde panna veel kaudse mõju. Sellisel juhul me ilmselt liigume sinna 100%-le küllalt lähedale. Mõned riigid on üle 100% selle graafiku peal. Et rände mõju on tõepoolest rahvastiku arengule muutunud väga suureks, aga selle suure mõju teine pool on see, et kui me vaatame niisuguses pikemas tuleviku vaates, jällegi siin slaidi peal on Euroopa tervikandmed, et siis me näeme, et see suur mõju ei suuda tagada seda, et Euroopa rahvaarv püsiks niisugusel statsionaarsel tasemel. Rahvastiku prognoosid enam-vähem kõik, mis Euroopa kohta tehtud on, näitavad seda, et rahvaarv hakkab 21. sajandil tasapisi allapoole liikuma ja noh, ütleme, et siin see hall joon, ülemine joon esitab siis ÜRO rahvastiku prognoosi niisugust kõige tõenäolisemat keskmist varianti, selle puhul see vähenemine sajandi lõpuks võib olla kuni 90 miljonit inimest, et prognoosi eeldustes on arvestatud see, et vähemalt sajandi esimesel poolel siis praegused sisserände mahud säilivad. Nii palju taustast, et selle töömotivatsioon oli siis uurida, et mis moodi Eesti demograafiline väljavaade eriti seoses rändega 21. sajandil paistab. Ja seda tegema hakates me siis kõigepealt lootsime või vaatasime ringi, et kas me saame kasutada nendele küsimustele vastamiseks olemasolevaid rahvastiku prognoose. Et küllalt kiiresti selgus, et erinevatel põhjustel need prognoosid niisuguseks ülesandeks, et vaadata just selgitada seda rände mõju ei sobi. Et Eesti enda ametlikud rahvastiku prognoosid on suhteliselt lühiajalised 2040. aastani ja neid tehakse ainult paaris senaariumiga. Rahvusvahelised organisatsioonid nüüd kasutavad niisugust pikka aja horisonti, mis oleks väga sobiv. Seal on ka prognoosivariantide arv suhteliselt suur, mis on samuti väga hea, aga lähemal vaatlusel selgub, et rände kohta tehtavad prognoosivariantid on sellised, noh, kuidas öelda, suhteliselt lihtsakoelised, et sealt nagu sellist detailsemat ettekujutus selle kohta, et millist rolli ränne võiks mängida ei saa. Ja selle tõttu tuligi teha siis selle inimarengu aruande tarvis üks uus prognooside komplekt, et me võtsime eeskuju ÜRO-st ja kasutasime siis ka niisugust 21. sajandi lõpuni minevat ajaskaalat
prognoosivariante tuli meil umbes 20 erinevat, põhiliselt siis katsetades rände ja teiselt poolt ka sündimusega. Ja üks asi, mida me siis veel tahtsime näha või katsetada, mida Eesti kohta varem tehtud ei ole, aga teiste riikide kohta siin seal on see, et kuidas siis rahvastiku struktuurile sellele antud Eesti puhul siis eestlaste ja teiste rahvuste proportsioonile selline erinevad rändessenaariumid mõjuvad. Nüüd see infost üle kuhjatud slaid näitab kokkuvõtlikult neid 20 prognoosivarianti, mida me kasutasime, et see põhineb senaariumidel, siis rände puhul on kasutatud 4 erinevat senaariumi. Need senaariumid on teil näha siin selle tabeli veergudes, et ülevalt vasakult paremale liikudes on siis esimene variant või esimene rändessenaarium nägi ette niisuguse negatiivse rändesaldo püsimist kuni sajandi lõpuni. Ööroomuses Eesti kohta lähtub niisugusest eeldusest. Ja siis need ülejäänud paremale liikumise suunas olevad 3 varianti siis parandavad seda situatsiooni rände suhtes, et kõigepealt on siis niisugune rändevoogude tasakaalu variant ja siis 2 positiivse rändesaldoga varianti, et need numbrid siin tabelis näitavad, et kui palju siis see rändesaldo 21. sajandi lõpuni oleks, nii et selle negatiivse senaariumi puhul oleks see miinus 71 000 inimest, voogude tasakaalu puhul on see 0 ja positiivse rändesaldo puhul vastavalt siis 79 000 või 186 000 uut inimest lisandumas. Sündimusega on põhimõtteliselt samamoodi, et on erinevad variandid, et need on siis tabeli ridades näha, et kõige konservatiivsemaks on võetud selline number nagu 1,67 last ühe naise kohta, et Eestis tegelikult viimased andmed 2015 ütlevad, et see number oli seal 1,58 juures, nii et me sellist väikest tõusu eeldasime ka selle kõige konservatiivsema variandi juures ja siis ülejäänud liiguvad sinna 0,1 lapse sammuga ülespoole, nii et 1,77, 1,87, 1,97 ja lõpuks sinna taastetaseme juurde välja. Et niisugune on see prognoosimetodoloogia, 20 erinevat varianti. Neid kõiki näidata oleks siin natukene keeruline ja siis on välja valitud 5 suhteliselt kontrastset prognoosivarianti, mis on siis siin nende ringidega tähistatud, et kõige konservatiivsemalt seal vasakul üleval nurgas ja siis niisugune erinevate tegurite arvel selle demograafilise režiimi paranemine, kui nii tohib öelda. Et vaatame siis, millised need tulemused välja näevad, et need tulemused on mul jaotatud 4 põhilise rubriigi vahel, et kõigepealt esiteks siis, mis toimub rahvaarvuga. Et rahvaarvu puhul me näeme niisugust variantide väga selget lahknevust, et üldiselt need 5 prognoosivarianti võib lahterdada 3 erinevasse klassi, et 2 esimest varianti, see sinine ja tumeroheline joon siis näitavad seda, et rahvaarvu vähenemine jätkub, et siin on võibolla huvitav just nimelt vaadata mitte seda kõige konservatiivsemat sinist joont, vaid seda rohelist joont. Rohelise puhul on siis eeldatud seda, et rändevood on tasakaalus ja teiseks seda, et sündimus siis tõuseb kusagile peaaegu 1,9 lapseni sajandi keskpaigas. Ja noh, tegelikult see, mida me siit teada saame, et need 2 niisugust korrektsiooni sellise rahvaarvu languse pidurdamiseks või trendimurdmiseks ei ole piisavad, nii et nende eelduste puhul siis see tumeroheline joon näitab meile, et Eesti rahvaarv oleks
umbes 300 000 inimese võrra väiksem aastal 2100, kui ta praegu on. Et need variandid, mis toovad sellise stabiliseerumise, need on siis see eleroheline ja oranž joon, et nende puhul on siis rohelise puhul eeldatud seda, et sündimus tõuseb taastetasemele, see on niisugune küllaltki radikaalne muutus ja selle oranži joone puhul on siis põhieeldus, mis ta ära stabiliseerib, see, et meil on ligi 190 000 inimeseline sisseränne, et nende puhul toimub siis stabilisatsioon ja nüüd üks viimane viies senaarium on siis see, et kus see sündimuse tõus taastetasemele ja suhteliselt suur sisseränne toimivad ühe korraga, nii-öelda võimendavad üksteist, et sellisel puhul me näeme seda, et kusagil seal sajandi teisel poolel või eeti viimase kolmandikul hakkab siis rahva arv üsna märgatavalt ülespoole liikuma. Nüüd palju räägitakse ka tööjõust ja siis me vaatasime tööealisi rahvastikurühmi, see on tinglikult võttes 20 kuni 64 aastased eraldi. Ja kui te seda pilti vaatate, siis see üldmuster on väga sarnane sellele, mida eelmine slaid esitas, et see variantide järjestus on täpselt sama ja tegelikult ka see kolme rühma jaotumine, et osa variante siis jätkab kahanemist, kaks järgmist varianti stabiliseerivad ja üks variant siis pöörab kasvule, et see järjestus on ka siin samasugune, et mis on erinev on see, et see kahanemise kestus ja kahanemise ulatus on suurem, kui me nägime rahva arvu puhul, et see isenesest on seotud sellega, et inimesed jõuavad töö ikka sündimisest alates arvestades 20-aastase ajanihkega, ehk ühesõnaga see positiivne muutus sündimuses hakkab toimima sellise küllalt suure viitajaga, mis tähendab, mille tulemuseks on siis see, et tegelikult suure tõenäosusega Eesti peab arvestama kahaneva tööjõuga siis järgmised 30 aastat, ehk kunagi kusagile 2050. aastat, nii et kõige optimistlikuma prognoosissenaariumi puhul kusagil sajandi keskpaigas toimub selline trendi pöördumine. Et kas see on suur probleem, kui seda ette näha, siis on tõenäoliselt võimalik niisuguste asjadega kohaneda ja see peamine kohanemisviis on tootlikkuse tõstmine. Et siit sellise slaidi pealt võib arvutada seda, et kui palju siis tootlikkus peaks suurenema selleks, et ütleme SKT püsiks mingisugusel fikseeritud tasemel ei väheneks või et ta vähemalt kompenseeriks seda langust ja tegelikult need tootlikkuse kasvu nii-öelda vajadus või nõue, mis siit tuleb, ei ole väga suur. Et see on sõltuvalt variandist 0,5 kuni 0,7% aastas, ehk kui me selle sajandi peale jaotame, et 50% või 70% tootlikkuse kasvu 100 aasta jooksul, et see ei tohiks olla väga, väga suur probleem. Nüüd järgmine asi, mida ma siin näitan, puudutab rahvastiku vanuskoostist. Et see on siis nüüd tööealise rahvastiku mitte absoluutarv, vaid suhteline proportsioon, mis on oluline sellelt seisukohalt, et milline on jämedas joones maksumaksjate ja nii-öelda maksurahast ülalpeetavate rahvastiku osade proportsioon. Et siin te näete seda, et see number, see suhtarv väheneb umbes kuuendiku võrra ja mis oli meil endale kõige suuremaks üllatuseks, oli see, et see vähenemine toimub kõigi prognoosivariantide puhul praktiliselt ühte moodi, et me ei näe niisugust lefikut nagu nende eelmiste jooniste puhul, mis tähendab seda, et meil on tegemist mingi niisuguse nähtusega, mis väga vähe sõltub sellest, mida me prognoosi eeldustesse paneme ja millega me tõenäoliselt peame väga kindlalt arvestama.
kuna mulle näidati juba 5 minuti märki, siis ma jätan mõned slaidid vahele, et ja pikemalt ei peatu nendel. Siin on näidatud seda, kuidas siis erinevad muud rahvastikurühmad mõjutatud on nendest prognoosi eeldust, et kõigepealt noored inimesed, noorte inimeste puhul osatähtsus on nende variantide vahel grupeerunud niimoodi, et praktiliselt selle vahe teeb täielikult sündimus, et see, kas siia lisandub 70 000 või 190 000 sisserändajat, praktiliselt nendes variantides ei kajastu. Nii et rahvastiku vanusstruktuur on suhteliselt vähe mõjutatud sisserändest. Põhjus on lihtsalt selles, et kui inimesed igal aastal tuleb üks mõne tuhandele hulk inimesi riiki juurde, siis need inimesed pärast oma tulekut hakkavad ju ka vanalema. Et selles mõttes see vananemisprotsess mõjutab neid ka ja see uute tulijate nii-öelda mõju on suhteliselt väike kogu seda rände pikaajalisust arvestades. Eakate inimeste puhul samamoodi need grupeerimised toimuvad siin sündimuse alusel, mitte siis sisserände alusel, aga mida sisseränne selgesti mõjutab või nii-öelda rändeprotsess on siis rahvastiku etnilise struktuuri muutumine või ütleme päritolupõhise struktuuri muutumine. Et siin on näha siis seda, et selle jaotuse aluseks on erinevad rändessenaariumid ja kui eeldada seda suurema sisserände varianti, et siis selle puhul eestlaste arv hakkab tasapisi vähenema, et see vähenemine ei ole väga suur, see jõuab kusagil 64-65% nii sajandi lõpuks siis praeguselt 69-70%. Et niisugused on need selle prognoosi arvulised põhitulemused, et siia lõppu mõned võib-olla sellised kokkuvõtvad järeldused, et üks oluline asi, mis siit välja koorub, on selline ütleme erinevate variantide küllalt suur kontrastsus, et me näeme sellist Eesti võimaliku demograafilise arengu välja, ütleme suurt diapasooni, et meil on tõesti võimalikud erinevad arenguvariandid, rahvastikuprognoos ei ütle seda, et milline nendest variantidest realiseerub. Me näeme selle prognoosi alusel seda, et kuhu ühtede või teiste eelduste realiseerumine meid potentsiaalselt viia võib ja sellise prognoosi tegemise mõte ongi võib-olla näidata ja stimuleerida niisugust mõtlemist ja debatti esiteks selle üle, et kuhu me tahaksime siis oma rahvastiku arenguga pikema aja jooksul jõuda ja teiseks nendest slaididest näeb ka ära selle, et millised tegurid seda nii-öelda tulevikku, üht või teissugust tulevikku siis võimaldavad kujundada, et see prognoos ei ole kindlasti mõeldud niisuguse instrumentina, mis ütleb, et nii lähebki, vaid pigem näitab neid erinevaid arenguvõimalusi. Aitäh! Aitäh, Allan! Ja traditsiooniselt siiski jätaks võimaluse nüüd ka paariks küsimuseks. Kas meil on auditooriumist küsimusi? Ei näe. Mul ka ei ole isegi seekord küsimusi, et aitäh sulle veel. Ja läheksimegi siis viimase ettekande juurde 2050. aastate, nii et kõige optimistlikuma prognoosissenaariumi puhul kusagil 200. keskpaigas toimub selline trendi pöördumine. Et kas see on suur probleem? Kui seda ette näha, siis on tõenäoliselt võimalik niisuguste asjadega kohaneda ja see peamine kohanemisviis on tootlikkuse tõstmine. Et siit sellise slaidi pealt võib arvutada seda, et kui palju siis tootlikkus peaks suurenema selleks, et ütleme SKT püsiks mingisugusel fikseeritud tasemel ei väheneks või et ta vähemalt kompenseeriks seda langust ja tegelikult need tootlikkuse kasvu nii-öelda vajadus või nõue, mis siit tuleb, ei ole väga suur. Et see on sõltuvalt variantist 0,5-0,7% aastas. Ehk kui me selle sajandi peale jaotame, et 50% või 70% tootlikkuse kasvu 100 aasta jooksul, et see ei tohiks olla väga, väga suur probleem. Nüüd
järgmine asi, mida ma siin näitan, puudutab rahvastiku vanuskoostist. Et see on siis nüüd tööealise rahvastiku mitte absoluutarv, vaid suhteline proportsioon, mis on oluline sellelt seisukohalt, et milline on jämedas joones maksumaksjate ja nii-öelda maksurahast ülalpeetavate rahvastiku osade proportsioon. Et siin te näete seda, et see number, see suhtarv väheneb umbes kuuendiku võrra ja mis oli meil endale kõige suuremaks üllatuseks, oli see, et see vähenemine toimub kõigi prognoosivariantide puhul praktiliselt ühte moodi, et me ei näe niisugust lefikut nagu nende eelmiste jooniste puhul, mis tähendab seda, et meil on tegemist mingi niisuguse nähtusega, mis väga vähe sõltub sellest, mida me prognoosi eeldustesse paneme ja millega me tõenäoliselt peame väga kindlalt arvestama. Kuna mulle näidati juba 5 minuti märki, siis ma jätan mõned slaidid vahele ja pikemalt ei peatu nendel. Siin on näidatud seda, kuidas siis erinevad muud rahvastikurühmad mõjutatud on nendest prognoosi eeldustest, et kõigepealt noored inimesed, noorte inimeste puhul osatähtsus on nende variantide vahel grupeerunud niimoodi, et praktiliselt selle vahe teeb täielikult sündimus, et see, kas siia lisandub 70 000 või 190 000 sisserändajat praktiliselt nendes variantides ei kajastu. Nii et rahvastiku vanustruktuur on suhteliselt vähe mõjutatud sisserändest. Põhjus on lihtsalt selles, et kui inimesed igal aastal tuleb üks mõne tuhandele hulk inimesi riiki juurde, siis need inimesed pärast oma tulekut hakkavad ju ka vanalema. Et selles mõttes see vanalemisprotsess mõjutab neid ka ja see uute tulijate nii-öelda mõju on suhteliselt väike kogu seda rände pikaajalisust arvestades. Eakate inimeste puhul samamoodi need grupeerimised toimuvad siin sündimuse alusel, mitte siis sisserände alusel, aga mida sisseränne selgesti mõjutab või nii-öelda rändeprotsess on siis rahvastiku etnilise struktuuri muutumine või ütleme päritolupõhise struktuuri muutumine. Et siin on näha siis seda, et selle jaotuse aluseks on erinevad rändessenaariumid ja kui eeldada seda suurema sisserände varianti, et siis selle puhul eestlaste arv hakkab tasapisi vähenema, et see vähenemine ei ole väga suur, see jõuab kusagil 64-65% nii sajandi lõpuks, siis praeguselt 69-70%. Et niisugused on need selle prognoosi arvulised põhitulemused, et siia lõppu mõned võib-olla sellised kokkuvõtvad järeldused, et üks oluline asi, mis siit välja koorub, on selline ütleme erinevate variantide küllalt suur kontrastsus, et me näeme sellist Eesti võimaliku demograafilise arengu välja, ütleme suurt diapasooni, et meil on tõesti võimalikud erinevad arenguvariandid, rahvastiku prognoose ütle seda, et milline nendest variantidest realiseerub. Me näeme selle prognoosi alusel seda, et kuhu ühtede või teiste eelduste realiseerumine meid potentsiaalselt viia võib ja sellise prognoosi tegemise mõte ongi võib-olla näidata ja stimuleerida niisugust mõtlemist ja debatti esiteks selle üle, et kuhu me tahaksime siis oma rahvastiku arenguga pikema aja jooksul jõuda ja teiseks nendest slaididest näeb ka ära selle, et millised tegurid seda nii-öelda tulevikku, üht või teissugust tulevikku siis võimaldavad kujundada, et see prognoos ei ole kindlasti mõeldud niisuguse instrumentina, mis ütleb, et nii lähebki, vaid pigem näitab neid erinevaid arenguvõimalusi. Aitäh! Aitäh, Allan!